kestion dan nou iman lor okenn nabi, rasoul ki Allah inn anvoye. Setadir, avek sa sertitid ki nou ena iman ki Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so rasoul, avek mem sertitid nou ena iman ki Sayyidina Isa alayhi salam, li ti Allah so rasoul. Avek mem sertitid nou ena iman ki Mousa alayhi salam, li ti Allah so rasoul. Ibrahim alayhi salam, li ti Allah so rasoul. Nouh alayhi salam, li ti Allah so rasoul. Ismail alayhi salam, li ti Allah so nabi. Tou nabi, rasoul, nou ena iman lor bann la, avek mem sertitid ki zot ti bann nabi, rasoul. Li pa enn kestion, bon, pou Nabi Karim, nou ena iman inpe plis lor Mousa alayhi salam, nou iman lor li kom nabi, kom rasoul, li inpe mwins. Non, fer atansion. Si enn dimoun dir, to kone ki arive lor rasoul la, mo ena inpe iman plis, lor Isa alayhi salam, mo ena iman inpe mwins, fini. Andeor Islam, khalas. Fer atansion. Nou ena iman parey lor tou nabi, rasoul, mem sertitid. Setadir, parey kouma nou dir, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah, 100% Allah so rasoul, Allah so nabi, koumsamem Isa alayhi salam, 100% Allah so rasoul, Allah so nabi. Mousa alayhi salam, Youssouf alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, tou bann anbiya kiram, nou ena iman avek mem sertitid. Kestion la poze. Bann nabi, bann rasoul ki'nn vini, ena enn parti zot nom mansione dan Koran. Nou ena iman lor bann la avek konesans de zot nom. Isa alayhi salam, so nom paret dan Koran, nou ena iman lor li an so nom, Isa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam. E koumsamem, ena enn parti bann nabi, zot nom pa mansione dan Koran, me dan hadis, nom la mansione. Alor nou ena iman lor bann la osi, apre ki nou konn zot nom tou. Me sa pa vedir ki nou ena iman lor selman bann nabi, bann rasoul ki zot nom mansione dan Koran e dan hadis. Non. Ena boukou nabi, rasoul, zot nom pa mansione ni dan Koran, ni dan hadis. Me nou, nou ena iman lor tou nabi, tou rasoul. Nou konn nom la, nou pa konn nom la, nou ena iman lor tou nabi. Nou ena iman lor tou nabi, lor tou rasoul. Komie nabi, komie rasoul? Sertin bann oulama donn avans sertin bann hadis pou dir ki ena anviron 124 000 nabi. Nou pa dir li exakteman 124 000, parski kapav sif la, nou pa konn li exak, alor kapav la arive li mwins ki sa, oubien kapav arive li plis ki sa. Alor nou dir anviron 124 000 nabi ki'nn vini, nou ena iman lor tou bann nabi, rasoul ki Allah inn anvoye, nou konn zot nom, nou pa konn zot nom, nou ena iman lor zot. Mintnan, kestion la poze, me kifer Allah pa ti anvoy enn sel rasoul, enn sel nabi, li fer li viv pandan, kouma dir, 5000 bann ane lor later, li montre bann la, li montre bann dimoun dunya demin, e kan li fini so lavi termine lor dunya, li ale, so lansegnman la, tou bann dimoun ki vini apre bizin swiv sa lansegnman. Kifer finn bizin anvoy otan nabi, otan rasoul? Alor, sertin bann oulama pou dir ki sa se parski mantalite dimoun la koumsa. Mantalite insan li koumsa. Allah anvoy enn nabi, enn rasoul, li ansegn sertin kiksoz, li ramenn bann la ver semin drwat, e dan natir insan, li ena tandans rebele. Parski vreman, li pa fasil pou fer enn dimoun aksepte laverite, an. Li pa fasil pou fer enn dimoun aksepte laverite. Mwa, mo pe dir. Petet ou trouv li drol, me si mo donn ou enn lexanp ki ou pas ladan toulezour, toutswit ou dir, "Ah, wi, wi, mwa, sa mo kone, 100%." Mo pe dir ou, sa zanfan ki ou ena 3 an dan ou lakaz la, ale fer li konpran. Li anvi tel zouzou la. Kapav fer li konpran la? asime, li met ou o defi. Sa garson 7 an ki ou ena la, si li dir ou koumsa, mo pa pou manz sa, ena ou pou dres li la? Imazine enn zanfan 3 an, 5 an, ki noumem nou met li lor later, nou pa pe kapav kontrol li. Li inkontrolab. Inkontrolab zis pou enn gato. Li dir, mo bizin sa gato la. Ou pa donn li la, mo nwar, li pa dormi. Wi. Si ou dir li, al dor, ekout, mo pou bate la, hein. Me li fer plis ankor. Konpran? Ou donn li enn kalot, li fer plis ankor. E si piti la ena, kouma dir, 12 an, 15 an, li dir ou donn bat mwa oubien lapolis. Fini, ou tengn. Mo dir, bann, arete. Ou mem ou dir, garson, garson, pardonn mwa, fer mwa, pe kapab. Ou mem ou dir. Imazine bann tipti zanfan la, nou pa pe kapav kontrol zot, me bann gran, pou fer li aksepte enn laverite ou krwar fasil. Sa, se zis Allah ki donn hidayat, point barre. Allah ki donn hidayat. Kan insan vinn sorti pou rebele, imazine zot vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Ey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to pe deklar twa Nabi, donn mwa enn prev, montre mwa enn mirak." Kan li pe dimann prev la, la, li pa pe dimann ouver liv to montre mwa la, la, li pe rod mirak la, mo nwar. Li pe rod mirak. Nabi Karim dir li, dir mwa ki mirak to anvi gete. Parski Nabi Karim kone so mantalite la. Dir mwa ki mirak to anvi. Li dir li, gete, montre mwa enn mirak, lerla mo pou rekonet twa Nabi Rasoul. Nabi Karim fer li konpran, dir li koumsa, to pe poz mwa kestion, si pa mo Nabi Rasoul ou wi ou non. Me li pe dir, Nabi Karim dir li, sa bann pie ki ena la rekonet mwa Nabi Rasoul. Dir, ah bon? Sa bann pie la rekonet twa, wi. Bann la rekonet twa, me bann la obeir to lord, wi. Nabi Karim dir, wi, zot obeir mo lord. Dimoun la dir, me kouma to kapav dir sa la? Me dir li, me si mo pou apel enn pie, pie la pou vini. Kafir la dir, ah bon? Ale montre mwa li. Nabi Karim donn li, kouma nou dir, donn li lokazion la. Li dir li, si mwa mo pou swazir, to dir mwa mo swazir, mo fer mazik, si pa ki zafer, swazir pie la. Li fer limem swazir enn pie. Nabi Karim donn lord pie la. Pie la derasine, vinn kot li, berse, fer li salam, lir kalima, retourn dan so plas. Kafir la get sa, we, seki to dir la vre, selman mwa, mwa mem. Konpran? Enn lot vini, li dir, "Ey Muhammad, to pe deklar twa Nabi, dir mwa dan mo lame ki ena. Dir mwa dan mo lame ki ena." E si Nabi Karim ti dir li, to kone dan to lame ena enn pies, enn koin 10 roupi. Li ti kapav dir, be sa lamazi sa. Li ti pou dir sa, hein, lamazi sa. Sorselri sa. Enn mazisien, sesi, sela. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li servi enn lot teknik. Nabi Karim dir li, olie ki mwa mo dir twa ki ena dan to lame, si seki ena dan to lame la, li, li dir mwa kisannla. Ay, sa kafir la, so pwagne ferme koumsa, ros dan so lame, li egalman, li zet koumsa, li dir, mo pa anvi. Imazine. Nabi Karim fann lalinn la an de, zot trouv sa devan zot. Zot dir, seki to montre la vre, me selman mo pa krwar dan twa la. Me donn nou enn lide, kouma dir, mantalite insan, kouma li. Alor, kan Allah anvoy enn Nabi, enn Rasoul, li vini, li fer enn sertin travay, li met enn lord, li ale. Kan Nabi la inn ariv ler pou li kit dounia, kouma li kit dounia, landime bann la inn fini fer tou dezord ki ena. Donn li tou anba la. Insan sa, insan, mantalite insan. Imazine, mo ankor rapel lagar Lenor la, ti fek fer. Ti fek fer lagar Lenor. ti met bann kabinn telefonik. Ou kone, dan enn semenn, enn kabinn pena, tou inn ale. Kan inn derasinn laport la, inn ale. Ti met bann telefonn, bann la derasinn pwagne la, inn zot ale. Apre 4, 5 mwa, 6 mwa, ou trouv zis boulon inn reste, kat boulon inn reste. Tou inn ale. Sa montre, sa inn sal, sa. Sa inn sal. Mantalite la inn lot. Alor, kan Allah anvway enn nabi, li fer enn sertenn travay, kouma nabi la ale, bann nabi pou anba lao. Alor, Allah inn anvway plizier nabi, setadir a sak fwa ki ena dezord, Allah anvway enn nabi met lord. Re ena dezord, Allah anvway enn nabi. 124 000 nabi anviron vinn lor sa later la. E inn ariv, enn moman done, Allah anvway enn dernie nabi, enn dernie rasoul. Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim, li vini kom dernie nabi, kom dernie rasoul. Alor li ki linn fer, linn fer enn travay, linn met enn kout lord ladan, enn lord ki pou ale ziska kiyama. Li met enn lord ladan. Me selman, kan li met enn lord ladan, eski sa vedir ki sa vedir insan inn fini drese bon zanfan la, la? Rebel la, li ena mem la, li. Sa vedir sa dezord la pou ena ankor la. Me kan pou ena dezord la, Allah Rabbul Alamin inn pran enn lot dispozision. Pa pou anvway nabi, rasoul pou met lord, Allah Rabbul Alamin, depi parmi dan ummat Nabi Karim la, Allah swazir sertenn bann dimoun, a sak fwa ki ena dezord, a sak fwa ki ena derapaz, bann la pou ramenn bann dimoun ver laverite. Alor sa group, dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou dir sa se bann oulama, sa se bann awliyaullah dan sa ummat la. Bann la, zot travay, zot ramenn bann dimoun ver semin drwat, apre ki bann dimoun rod kit semin la ale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn so wafat, travay la, li koumanse koumsa, li ale mem, li ale mem ziska zordi, e ziska kiyama, li pou kontigne koumsa. E kan inn ariv kiyama, alor la, pou ena enn lot senario definitivman. Lerla ki Allah pou etablir kiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki bann nabi, bann rasoul ki vini, enn nabi, enn rasoul, li napa kit dibien materyel pou so umma. Enn nabi, enn rasoul, seki li kite kom leritaz, se ilm ki li kite pou so umma. Ilm. E lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, alor selwi ki pran sa ilm la, li pran li dan so maximum gran par ki li kapav pran, li pran li ladan. Setadir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ankouraz so ummat pou pran sa ilm ki Nabi Karim inn amene, inn kite la kom leritaz. Li ankouraz bann sahaba pou aprann, li ankouraz bann sahaba pou ansegn seki zot finn aprann. Sahaba, tabiin, tabaou tabiin, e dan tou lepok, dan tou zamana, finn ena bann oulama inn aprann, inn propaze, inn aprann, inn propaze. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li averti nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi bann sign kiyama, setadir kiyama la, li pou arive. Mo dir ou, pou ena enn lot senario. Kan kiyama inn ariv, ler pou sa arive, pou ena enn lot senario. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa kiyama la, li ena pou vini, ena so bann sign. Pou ena bann kiksoz ki pou indik, koumadir, kiyama la pe rapros avek nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sahih al-Bukhari, Allah kone, kan Allah anvway bann oulama pou fer enn sertenn travay, parmi sa bann oulama la, nou gagn Imam Bukhari rahmatullahi alayh. Allah Rabbul Alamin donn nou barakat Imam Bukhari rahmatullah. Imam Bukhari, dan so premie volim la, li fini met sapit ilm ladan. Kitabul Ilm, Imam Bukhari met li dan so premie volim. Sa kantite hadis ki Imam Bukhari site lor linportans ledikasion. E enn dan sa bann hadis la, li sit sa. Li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah, li napa pou pran ilm, li pa pou anlev ilm sibitman depi ladunya. Setadir, pa pou ariv li koumsa, ki bann dimoun ena ilm, landime gramatin, kan zot vini, pena ilm. Non. Me Allah pou anlev sa ilm la atraver lamor bann oulama. Setadir, enn alim din, li gagn so wafat, kan li gagn so wafat, se enn parti ilm ki inn anleve. Enn lot gagn so wafat, enn parti ilm ale, li ale mem koumsa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu dir, kan enn alim gagn so wafat, par wafat, enn alim ena enn lespas vid ki pa kapav konble a zame. Setadir enn parti ilm ki inn anleve depi ladunya. E finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ilm pou anleve, alor lerla, lignorans ki pou ogmante. Kan lignorans pou ogmante, dimoun pou pran selwi ki jahil, selwi ki pena ilm, pou pran li ru'usan, pou pran bann la kom sef, kom lider. E kan ou pran enn dimoun, enn jahil kom lider, ou pou al demann li masala, li, li pou reponn masala la bi ghayri ilmin, san ki li ena ilm. E Nabi Karim dir, dallu wa adallu. Dimoun la limem, li deza egare e li pou egar bann lezot dimoun. Hadis Sahih al-Bukhari. Mo pe montre ou kouma sa pou pase. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kit dunya, ti ena enn, kouma dir, enn gro trezor ilm Nabi Karim inn kite. Bann sahaba inn gagn sa. Bann sahaba inn propaze, tabi'in, taba'u tabi'in, inn kontigne, inn ale mem. Letan ariv zaman a Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayh. Zaman a Sheikh Abdul Qadir Jilani, li koumanse apartir lane 470 Hijri. 470 Hijri. Setadir, anviron 460 bann ane apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li pran nesans lane 470 Hijri. Li pran nesans dan enn lepok kot, kouma dir, sa dezord la inn fini koumans ena. Li grandi avek so mama e li aprann sertenn konesans esansiel ki enn mizilman bizin ena, li aprann sa dan so lakaz, dan so lanvironnman, avek bann oustaz ki ti ena dan so landrwa. Ki li aprann bann kiksoz esansiel. Savedir, enn dimoun li bizin kone kouma pou fer wouzou, kouma pou fer ghusl, kouma pou fer namaz, kouma pou lir Koran, dan ki sitiasion wouzou kase, dan ki sitiasion ghusl kase, bann masala inportan, esansiel, oubien bann masala de baz. Li aprann sa. E la, nou fer atansion. Kan nou dir nou aprann bann kiksoz esansiel, li inklir sak mizilman bizin aprann sa individielman. Parski namaz li obligatwar lor sak mizilman kan li vinn baligh. Alor, sak mizilman individielman, li bizin aprann kouma pou fer wouzou, kouma pou fer ghusl, kouma pou fer namaz, ki kiksoz obligatwar dan wouzou, ki kiksoz obligatwar dan ghusl, ki kiksoz obligatwar dan namaz. E minimem, li pou bizin aprann soura Al-Fatiha, plis enn lot soura pou ki li kapav lir sa dan so namaz. Parski kan nou dir minimem soura Fatiha plis enn lot soura, kan nou dir li bizin konn sa, li bizin konn sa de soura la, soura Fatiha plis enn lot soura oubien enn ayat, li bizin konn lir li korekteman, li lir li avek so prononsiasion. Obligatwar lor sak mizilman. Alor, Kali Mansour pe dir sa, nou kapav dir Kali Mansour pe, pa krwar. Mo pe dir ou, sa Ala Hazrat ki ou krwar la la, sa Ala Hazrat la pe dir sa. Sa Ala Hazrat la pe dir sa la. pe dir ou sa parski mwa, mo ale sou nadamat, mwa, Jahannam, li fini ouver pou mwa. Parski bannla ki ena tiket pou partaz Jannat la, la. Bannla ki partaz Jannat. Mwa, kot mo gagn tiket pou rant dan Jannat la? Enn bann boufon koumsa, la. Astaghfirullah, letan mo lir seki bannla, kone enn dimoun trankil, li res trankil, ou pa kone la ou. Me kan li prononse, kan li ekrir, la, la ou kone ki li bon. Laont, parfwa, letan mo vinn anfas nou bann lennmi, mo santi mwa onte pou dir mo enn Sunna Jamaat, parski dan mo Jamaat la, la ena sa, ena sa, ena sa. Bann la aret mwa, mo dir, "Jamaat, Taliban Sunna, sa bien bizin ou la." Mo dir, "Ki li pou koze koumsa la? Li enn liv dan so sak, li pa gagn sa, ki ou dir lor la la?" Mo pena repons. Mo pena repons. Seki donn ekrir. Ala Hazrat bann la poz li kestion, "Huzoor, tajweed sikhna zaruri hai?" Eski li obligatwar aprann tajweed? Ala Hazrat dir, "Dekhiye." Li dir, "Gete. Tajweed, minimum ki enn dimoun bizin kone, li bizin pronons sak let dan enn fason ki li paret diferan avek enn lot let." Savedir, kan li pronons te avek te, ena enn diferans, te ek ta. Kan li dir a avek a, kan li dir ha avek ha, kan li pronons sa, kan li pronons sa, kan li pronons cha, kan li pronons sa, ena enn diferans. Kan li pronons ka e kan li dir ka, ena enn diferans. Kan li dir za, kan li dir za, kan li dir ra, ena enn diferans. Sak let li bizin pronons li distinkteman. Ala Hazrat pe dir sa, li farz lor sak mousalman, sa ou tann la. E lerla li dir, "Beghair iske, san sa minimum konesans tajweed la, sa dimoun la, so prop namaz, qat'an batil hai. So prop namaz napa valab." Si tou bann asike Ala Hazrat ti konpran sa, tou masjid Sunna Jamaat ti pou ranpli avek bann zelev ki pe aprann lir Koran. Parski san sa, so namaz napa pou valab. E mo santi mwa fier pou dir ki zis Masjid Abdul Qadir Jilani ki ouver koumsa, ki fonksione koumsa. Mo fier pou dir li. Zis Masjid Abdul Qadir Jilani ki fonksione koumsa, oubien ou kapav gagn enn li ankor, se tou bas. Sinon, tou le mwa ou gagn enn tiket pou ale bwar lakaz. E si Bhai ti anvi fer bien, ti kapav fer bien. Bann mousalli isi, si ti anvi met program, tou le mwa, nek donn enn tiket pou ale, ale la, la, fasilman, ti kapav fer li. Ou nek fer la, bhai, nek sa bhai, nou pou donn tiket pou ale. Wi, bhai, konbien zwayon ou bizin la? Ou dir li enn poket, li pran de, tasion manke. Li pran de, tasion manke. Ou dir li, mo bizin enn bal diri, li pran de, bhai, tasion manke. Nou vinn sa la, nou kot nou ete la. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, konesans esansiel, konesans de baz, li fini aprann dan so pei la, dan so landrwa. Li ena 16 an, li baligh. Li baligh. Namaz, roza, zakat, haj, aplike lor li la. La, 16 an. Sa laz la, li pe marse lor enn terin. Li tann enn lavwa dir li, "Abdul Qadir, nou ti konfie twa enn mision pou akonplir, to pe perdi to letan isi, twa." Tann sa lavwa la, li al reflesi lor la pandan plizier zour. Ki ete sa? Ki mo ena pou fer? Ki ete sa? Ki mesaz ena? Ki sa pe indike? Finalman, avek boukou refleksion, li konpran ki sa mesaz la, an realite, pe dir li, ti konfie twa travay din. To ena pou fer travay din. Kan li konpran mo ena pou fer travay din, imazine, li napa azir kouma sertin bann dimoun pe azir dan nou lepok. Ninport kisannla kan li anvi, li nek deklanse la. Li ena mikro dan so lame, li ena mimbar kot li. Donk, si li pa gagn enn masjid dan so lakaz, li fini met zardin, li fini met tou, li pou fer travay li. Li pou fer kozri, li pou met lor Facebook, par isi, par la, me batem, plin, plin, sunna jamaat la, la, sa ena. Pa fer sa. Kan li konpran, mo ena pou fer travay li, premie travay, li vinn avek so mama, li dir, "Mama, mo pe anvi fer khidmat din. Eski to permet mwa al aprann din? Eski to donn mwa ijazat pou mwa al aprann din?" Sheikh Abdul Qadir Jilani fer nou konpran ki kan to ena pou fer travay din, to napa nek leve koumsa, premie zafer to al aprann sa din la. E li pran permision pou li al aprann. Imazine Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, de kote so mama, de kote so papa, li Hassani, li Hussaini. Malgre sa, li dir, "Mama, to donn mwa permision pou al aprann." Kot li pou al aprann la? So, kit so landrwa, li al dan Baghdad Sharif, li asiz devan bann ustad pou al aprann la, malgre ki li Sayyid la. Li Sayyid, me li dispoze kit so lakaz, al dan Baghdad, asiz devan bann ustad pou aprann. Nou, nou pa pe aksepte la, nou. Nou pa pe aksepte vinn devan bann ustad. Si fale nou rant lor internet, ustad la, internet sa. Nou pli gran ustad, se internet. Ou kone konbien dimoun vini dir mwa, ou kone, me tel masla ki ou pe dir lor la la? Mo dir li, sa li koumsa. Li dir mwa, me mwa, mo aprann li enn lot kalite. Mo dir li, kouma to aprann? Li dir mwa, lor internet mo trouve. Mo dir li, me internet la, ou bizin fer atansion. Li dir mwa, ou kapav krwar. Bann dimoun serye ki met sa, pa kouma li met sa la. E sirtou kan ena problem talak la, mo nwar. La, internet mem ki marse. Konpran? Kan boul rouz la leve lakaz li, li donn tou le trwa talak. Apre 2 semenn, li pe anvi pou retourne. Letan li bat par isi, li bat par la, li bat par la, li kone li pou al kogne, kogne la. Li dir, "Ale, mo get lor internet, trwa la kontan sa." Ase patine, mo frer. Ase. Kan ou presize trwa, se trwa. E donk, nou, lor internet, nou trouv sa, mwa. Internet, li trouv sa. Pena ki garanti lor internet la, la, kwa. Pena ki garanti. Savedir, twa, to viv avek internet, twa. Si ti internet, to fini, to mour laba, twa. Me alhamdulillah, mousalman, li pa sa. Mousalman, fer krwar mousalman, li dan enn bon montagn tousel la, li. Li pena okenn kominikasion. Mem li dan akwin montagn la, li kapav pratik so din. Wi, Islam inn sinplifie li pou li. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, li demann permision avek so mama pou li al aprann. Si, koumadir, travay din ti kapav fer koumsa, me ki itilite ti ena pou li al aprann? Pourtan, li ti fini aprann konesans de baz. Lerla ou pou al trouve Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, dan so bann liv, pli tar li dir, pou tel travay, enn dimoun bizin ena tel nivo konesans. Pou tel travay, li bizin ena tel nivo konesans. Pou tel travay, li bizin ena tel nivo konesans. Me malerezman, nou pa pe respekte sa la, nou. Nou pa pe respekte sa. Nou aprann zis pou nou kapav fer nou namaz. Nou aprann zis otan la mem la. Avek sa otan la, nou pe rod donn fatwa. Nou aprann zis kouma pou fer namaz, nou pe rod donn fatwa. E lor la, nou donn nimero telefonn, ninport ki problem ena, sonn mwa, pa ezite, a. Mwa available 24 lor 24, sonn mwa. Li aprann zis kouma pou li fer so namaz la. Li, li pe anvi donn fatwa. E seki sokan ladan, bann dimoun ki sipoze konn bien kouma din fonksione, bann la dan pli bien larezon. Alor, kan li vinn avek so mama pou pran permision pou li al aprann, so mama ankouraz li. Mama la, waliya, enn mama muttaqi, parhezgar de haut niveau. Kan so garson pe dir li pou al aprann din, parski li ena pou fer khidmat din, Li pa kapav refiz li. Li ankouraz li, li dir li, beta, se enn gran desizion to pran. Li ankouraz li, li dir li, beta, fer li, to ena boukou sawab pou gagne ladan. Lor kiamat to pou gagn so sawab. Li ankouraz li pou li aprann. Answit, lerla, li prepar li sikolozikman. Li dir li, beta, me selman sa travay ki to pe al fer la, li pa enn travay osi fasil. To pou gagn bann moman difisil vini ladan. Alor, to bizin ena pasians, to bizin ena sabr. Lerla to pou gagne. Sheikh Abdul Qadir Jilani, so mama pe dir li, beta, to pou gagn bann moman difisil, to bizin fer sabr, lerla to pou gagne. Nou, nou pa pe aksepte soufer ditou la. Nou pa pe aksepte soufer ditou. Tou zafer nou bizin fasil. Mem ou, li gagn fasilite la osi. Ou donn li enn plas, kouma dir, klimatize. Li pa interese. Pa interese. Parski li dir, wi, mwa, lor internet la, mo fini gagn tou la. Non, manti sa. Internet gagn tou la, la, manti. Mo dir ou taler la, kifer li manti. Mo dir ou taler. Apre, li dir li, beta, to pou ale pou aprann, to pou gagn bann moman difisil, to bizin fer sabr. Apre, li dir li, beta, si to anvi vreman profite avek ilm, to anvi gagn ilm, beta, rapel konsey ki mo pe donn twa. Ariv seki ariv dan to lavi, zame to koz manti. Imazine, reflesi a enn waliya, enn mama waliya, so konsey a so zanfan. Enn madam waliya, enn mama waliya, pe koz avek so garson, e garson la, kisannla la? Sheikh Abdul Qadir Jilani. Mama la pe dir li, beta, ariv seki ariv, to napa koz manti dan to lavi. Li fer nou konpran ki vwayaz ilm e din, dan domenn ilm e din, dan domenn khidmat din, si enn dimoun li baze lor mansonz gramatin ziska tanto, fini. Swa li pa pou gagn ilm la, oubien li napa gagn li kouma ti bizin gagn li, oubien si arive li gagn li osi, li pa profite, pena barakat dan sa ilm la. Zis sa mansonz la, li fini gas tou. Sa kouma enn mansonz dan domenn ilm e din, li kouma dir enn viris sa, li rant partou, li detrir partou. Nou pa pe konpran sa. Sa se pou sa mem rezon. Pou sa mem rezon ki parfwa ou trouv dimoun li pas devan 15, 20 banane avek sipoze krwar bann gran gran ustad. Letan ou tann li koze lor mikro la, la, ou dir, gard la, imam, omwin li pa sa. Me selman letan ou get seki li pe koze, seki li pe ekrir, li pe met la, e ou onte. Vreman enn laont. Vreman enn laont. Mwa, si mo reflesi, mo dir, ya Allah, kouma sa? Pourtan, mo asiz avek bann gran gran ustad, mo aprann, me finalman, mo gagn repons la. Mo gagn repons la, sa bann dimoun la, sa kantite manti ki zot koze pou gagn enn tigit lavantaz dunya. Imazine enn dimoun pran enn papie, enn fey papie A4. Konpran? Enn papie A4. Enn papie A4 ki pliye an de, li met enn kouvertir ladan, li dir koumsa, bon, se pa enn gran travay, enn gran liv sa. Enn papie A4. E la, sou kouvertir tou. Letan mo gagn sa, mo ouver. Me mo ouver paz 1, mo ouver paz 2, liv la fini. Kouvertir. Si kikenn ena dout, vini, mo donn li liv la kado. Pa kantite mo ramase, mo garde la. Papie A4, met enn kouvertir ladan, apel sa enn liv. Dan lan 2000 ki nou pe ekrir koumsa, nou pe propaz Sunna Jamaat la. Koumsa pou propaz Sunna Jamaat. Alor, fer atansion. Sa viris ki apel manti la, la, li detrir boukou zafer. Dan nou lakaz, kan ena mansonz, barakat la anleve. Lerla ou pou trouv, dan enn lakaz ki ena sink dimoun, minimum trwa ladan pe travay. Trwa dimoun dan enn lakaz travay, dan enn lakaz sink dimoun, trwa dimoun travay. nou andete ziska lagorz. Barakat pei ena. Letan sannla la bien, lot la malad. Letan lot la malad, sannla la bien. Sannla la malad, lot la bien. Kan pena nanye, ou trouv tel zafer inn kase, tel zafer inn arive, tel depans ena, tel depans ena, pena barakat. Si ena tou, ariv ler pou dormi, nou bizin bwar kat konprime pou gagn somey. Me pourtan, sa mem sosiete, bann ki ena 50 an, bann ki ena 50 an, sa mem sosiete avan, enn dimoun dan enn lakaz travay, 10 dimoun manze plin vant. 10 dimoun manze plin vant. Ladan, zanfan pe grandi, zanfan pe marye, zanfan pe al lekol, zanfan pe fer tou la. Enn dimoun travay la osi ki travay, travay labourer, bay. Pe gagn lapey, koumadir 12, 15 roupi lafin di mwa, avek so 12, 15 roupi, li pe nouri 10 zanfan. E zame so zanfan manze, dormi san manze, an. Li gagn, mem si li gagn patat, maniok, me selman so zanfan manze pou li dormi. Pena aircon, pena nanye. Avek nou matla ki ti ena lapay koko, si pa ti ena lerb ladan, ti ena petiver ladan. Nou ti pe dormi plin somey. Plin somey, mo pe dir ou la. Me zordi, nou ena tou, nou pena rahat, nou pena tchai, nou pena soukoun. Se enn verite dan nou sosiete. Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayhi, sorti pou aprann. Parski, mo dir ou, sak dimoun lor nivo kot li ete, li ena enn nivo konesans ki li bizin ena. Ena enn, kouma nou dir, sa se pou piblik sa. Piblik la, li, omwin seki obligatwar pou li, namaz, roza, zakat, haj, li bizin aprann sa. Halal, haram, parski si li pa kone ki halal, ki haram, kouma li pou al fer diferans dan so lakaz, manze, bwar, halal, haram? Sa bann zafer la esansiel, li bizin aprann. Enn dimoun, li ena enn ti responsabilite, par exanp, pou enn madrasa, li ena pou edik bann zanfan. Alor, li bizin ena enn konesans plis. Enn dimoun, li enn muazzin, li bizin ena konesans enn tigit plis. Enn dimoun, li enn imam, li bizin ena konesans enn pe plis. Enn dimoun, li ena pou fer kozri, li ena pou ansegn bann sa basti la, li bizin ena konesans enn pe plis. Enn dimoun, li enn alim, dimoun pe vinn demann li masla. Alor so konesans, li bizin enn pe plis. E enn dimoun, si li enn mufti, li bizin ena konesans boukou plis. Mufti la, enn kone, pou et mufti, konbien bizin kone? Minimum, bann oulama dir, minimum, li bizin konn set qira'a. Dan lektir, set qira'a la, li bizin kone minimum. Minimum, set qira'a li bizin kone. Hadis, li bizin konn tou bann hadis esansiel, li bizin kone. Tou le kat mazhab, li bizin, pa kat, sink mazhab, li bizin kone. Tou le sink mazhab, li bizin kone. Li bizin konn so listwar, li bizin konn lalang arab. Plis apre tou so konesans ki li ena, landrwa kot li reste la, li bizin konn labitid bann dimoun. Li bizin konn labitid bann dimoun. Pou et enn mufti, malerezman, zordi, bon marse ou vinn mufti. Si ou anvi vinn mufti, ou nek debark dan Moris, kouma ou desann airport la, ou fini vinn mufti. Kouma ou desann airport, ou fini vinn mufti. Finalman, Ahlus Sunnah wal Jama'a, bato la pe koule, pe ale, hein. Alor nou dir, konbien konesans enn dimoun bizin ena? Ena enn dimoun la, li gagn konesans, li aprann avek enn ustad. Li ena enn sertin nivo konesans ki li pou gagne avek ustad la. Kan li gagn sa nivo konesans la, ou kone, ziska ler la, kan bann zanfan, bann zenn pe al aprann, fer koumadir, li al fer enn kour dan Nizami, dan Lind, dan Pakistan. An realite, pou konpran sa, mo donn ou enn exanp. Fer koumadir, demin dan nou pei, taler pou ena rezilta HSC pou deor, pou tann dir, be, tel zanfan, tel zanfan, tel zanfan dan tel domenn, inn sorti lorea. Eski ena kik lalwa dan nou pei dir li koumsa, bon, donn vinn lorea, be ale la, mo donn twa ansarz tel lekol, ale to responsab, ale laba. Mem ou enn lorea, si ou anvi rann profeser dan lekol primer, ou bizin swiv enn kour MAI, lerla ou vinn travay primer. Li lorea la, li. Li lorea. Me pena okenn lalwa dir lakoz to lorea, to gagn drwa vinn profeser dan primer koumsa, to bizin fer sa kour la. Kifer? Parski kan to'nn vinn lorea, to'nn aprann pou twa, to pa ankor aprann kouma pou ansegn zanfan. To pa ankor aprann kouma pou ansegn zanfan. Alor, MAI, to ale, to al aprann kouma pou ansegn zanfan. Kan ou konpran lexanp la, aster get vinn kot li. Eski ou ena enn kour parey kouma fer pou MAI pou montre bann zanfan? Ena enn kour ki fer par la, nou maulana, nou imam, nou bann oustaz pou pas laba pou aprann sa, li pou vini la. Napa. Napa. Ale, si ou pe panse kalman, si ou pe blefe, fer enn ti letour dan madrasa. Rant dan ninport ki madrasa. Nek demann oustaz la, ou ena enn lesson plan? E ki sa? Premie fwa mo pe tann sa la. Dan nou madrasa, lesson plan napa. Ou demann, apel zelev la, beta, montre mwa to kaye devwar. Pena kaye, kaye, aster pa servi la kaye devwar. Konpran? Pena. Ou nek demann enn profeser madrasa, eski ena enn kaye ou'nn korize? Pena. Plim rouz pa servi dan madrasa, sa bann la. Plim rouz pa servi sa. Sa nou nivo ledikasion la. Sa nou nivo ledikasion. Alor nou dir enn dimoun ena enn serten nivo konesans li bizin ena, depann lor nivo ki li ete, responsabilite ki li ena. Si li ena responsabilite zis pou li, pou so lakaz, li aprann minimum otan la. Si li ena responsabilite enpe plis, li aprann enpe plis. Li ena plis, firamezir ki responsabilite la ogmante, so konesans bizin ogmante. Alor, ena enn parti konesans, ou gagn li avek enn mama, papa. Ena enn parti konesans, ou gagn li avek enn oustaz. Avek enn parti konesans, ou gagn li kan ou asiz dan sohbat enn alim din. Me selman, ena enn serten nivo konesans. Sannla la, Allah Rabbul Alamin, limem li ouver lestoma dimoun la pou devinn sa ladan. Li pa enn zafer ou pou lir enn liv, lerla ou pou gagn sa. Li pa enn zafer be ou pou al feyte internet, ou pou al get internet, sipa ki zafer ou pou al gagn sa, non. Se enn kiksoz ki Allah limem li met sa dan ou. Lakoz sa Allah dir, "Wattaqullah wa yuallimukumullah." Per Allah, lerla Allah li, li ansegn zot, li fer zot gagn ilm. E pou terminn avek sa size la, mo donn ou enn lexanp. Met sa bien kler dan zot latet la. Se zis enn lexanp, pe donn ou sa pou konpran, afin ki dimoun napa kapav anbet ou fasilman. Si, koumadir, ilm, enn dimoun ti kapav gagne zis avek liv, be Nabi Karim ti kapav vini poz Koran devan bann Arab, li dir, "Get sa la, zot konn Arab, Koran la, lir, konpran, fer amal lor la, mo pe ale, mo bay la." Nabi Karim vinn res avek bann la pandan 23 bann ane. Koran pe desann firamezir ki sa pe desann, li pe explik bann la. Bann sahaba pe vinn poz li kestion, Nabi Karim pe reponn bann la. Nabi Karim kit dunia ale, bann sahaba kiram, sakenn inn konsilte so kamarad. Pourtan li viv avek Nabi Karim li, me selman ena serten kiksoz li pa pe konpran. Ena serten ayat li pa pe konpran. Ena serten parol ki Nabi Karim li dir li pa pe konpran, li pe demann avek lezot. Hazrat Aisha radiyallahu anha, li ti alima, bann sahaba ti pe demann li masla. Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, faqih parmi bann sahaba. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Hazrat Omar dir Ibn Mas'ud demann li masla ki ena dan Al-Quran avek li. Ti ena bann sahaba, manier zot ti metriz lektir Koran. Nabi Karim ti pe dir avek bann sahaba, selwi ki anvi aprann Koran, dir li al zwenn enn tel, li aprann Koran avek li. Savedir parmi bann sahaba, sakenn ti ena serten domenn zot ti metrize. Lepok tabiin, lepok tabaou tabiin, li ale mem koumsa. Alor, lir zis liv oubien rant lor internet la, li napa sifi, tre souvan ou kapav mal konpran. Lerla enn ki leta poz kestion Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh. Li dir ki, "Huzoor, kutub bini se ilm hasil hota hai?" Si enn dimoun li nek feyte liv, eski li gagn ilm? Ala Hazrat dir, "Sirf yahi nahi." selman avek liv ki ou gagn ilm, balki afwahur rijal. Okontrer, atraver labous bann oulama ou aprann. Kifer li dir aprann avek bann oulama? Parski sa, kan nou pe dir oulama, nou pe dir oulama ki limem vreman li aprann korekteman. Pa selwi ki pran, kouma dir, tiket, ale, li vini la, non, pa sa. Bann ki vre alim. Ou aprann avek bann la parski li, li kone ki malad ou ena, ki medsinn ou bizin servi, konbien ou bizin servi. Si, kouma dir, ninport ki dimoun koumans donn preskripsion, mo frer, me nou dan simitier la. Wi, nou dan simitier. Alor, mo ena avek mwa enn liv. Enn gran liv, fransman, enn gran liv. Lor lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann premie liv ki'nn ekrir, ena enn liv apel Sira Ibn Hisham. So vre nom se As-Sira An-Nabawiyya. Par imam la apel Ibn Hisham. Alor, Imam Ibn Hisham, li gagn so wafat lane 213 Hijri. Wi, Imam Ibn Hisham, li gagn so wafat lane 213 Hijri. Seki vedir, Ibn Hisham inn ekrir so liv dan trwaziem siek Hijri. Pli tar, enn alim inn vini, li'nn fer enn komanter lor sa liv la. Li'nn fer enn komanter, li'nn azout bann ayat Koran, bann hadis, bann explikasion ankor. Alor, Sira Ibn Hisham inn pibliye, kouma dir, kat tipti volim mins koumsa, kat. Letan sa lot alim la inn vini, sa lot alim la, li, li'nn vini, li gagn so wafat lane 581 Hijri. Lane 581 Hijri, li gagn so wafat. Alor li, li apel imam, ki'nn koni par Imam Suhaili. Imam As-Suhaili. Li gagn so wafat lane 581 Hijri. Li fer enn komanter lor sa premie liv la, Ibn Hisham, so liv, li fer enn komanter. Apre, lerla, li pibliye dan form enn liv. Alor, sa liv la, li pibliye plizier edision, plizier volim. Ena sertin bann edision, bann gro volim, li sink. Ena sertin bann edision, li set volim, inpe gro, parski ena bann travay resers ki bann oulama inn fer lor la. Alor, mo ena liv la avek mwa. As-Suhaili, so liv la apel li Ar-Rawdul Unuf. Ar-Rawdul Unuf, se enn komanter lor Ibn Hisham, so liv As-Sira An-Nabawiyya. Alor, Ibn Hisham, li gagn so wafat 213 Hijri, e As-Suhaili gagn so wafat lane 581 Hijri. Se enn gran liv, enn gran liv de referans ki nou, Ahlus Sunna wal Jamaa, nou servi. Boukou bann bon, bon kiksoz ena ladan. Boukou bann bon, bon kiksoz, bann kiksoz inportan nou aprann ladan. Lamazorite bann oulama ki'nn ekrir lor lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot fer referans a sa. Alor, letan nou ouver paz 299, paz 299, alor, Ibn Hisham, li'nn koz enn sertin zafer. As-Suhaili pe fer komanter lor la, konsernan Nabi Karim so mama, papa. E dan komanter la, seki li'nn explike, li'nn explike bien, Nabi Karim so mama, papa ti mousilman, zot pa ti mor lor kouf, zot pa ti moushrik, nou pa gagn drwa dir ki bann la moushrik, sa bann zafer la, li'nn explik sa, sa se nou akida sa. Ay, vre. Alor, parmi so bann referans ki li donn mwa ladan, pou prouv sa akida ki Nabi Karim so mama, papa mousilman, alor li dir ladan, li dir, قال القرطبي في تذكرته. Li donn referans, li dir Imam Qurtubi finn dir dan so liv Tazkira. Imam Qurtubi, se enn lot alim. Li ekrir enn liv Tazkira. Alor li dir, جزم أبو بكر الخطيب في كتاب السابق واللاحق، وأبو حفص عمر بن شاهين في كتاب الناسخ والمنسوخ له في الحديث بإسناديهما عن عائشة رضي الله عنها قالت، inn sit hadis la. Alor nou, letan nou pe lir li la, kontan, nou gagn enn argiman, enn tenir nou akida. Li vre, argiman la, li vre, li hak, pena dout la. Dabitid nou, so mama, papa mousalman, sa pena dout. Me mo pe fer ou konpran enn lot zafer. Sa lot la, ou pa pou gagn lor internet, ou pa pou gagn, kouma dir, sepa ki zafer. Sa, Allah ki met sa dan leker dimoun la. Alor, letan mo lir sa, demin mo gagn diskision avek enn dimoun, mo ale, mo dir, li, be ala, tel inn dir sa, tel alim inn dir sa, Imam Suhaili inn dir sa, Sira Ibn Hisham, ena tel zafer, tel zafer. Bon, mo koz sa. Me selman so problem kote. Sa referans ki li donn mwa la, li dir mwa, قال القرطبي في تذكرته. Imam Qurtubi dir dan so liv Tazkira. Paret zoli, ibarat ki ena, text ki ena, paret zoli. Me so lakle ladan kote. Kestion la poze. Imam Suhaili gagn so wafat lane 581 Hijri. Imam Qurtubi pran nesans lane 600 Hijri. Kouma enn dimoun ki gagn wafat 581 Hijri, li pe fer referans enn liv ki ekrir par enn alim ki ne lane 600 Hijri? Ena kikenn reponn mwa la, ena kik molvi reponn mwa la. Ena kik, kouma dir, lapousier anba lipie, so ena ros deba pou reponn mwa la. Ena kikenn diwana ros deba pou reponn mwa sa. Sa loter la gagn so wafat 581 Hijri. Imam Qurtubi pran nesans lane 600 Hijri. Plizier bann oulama zot dir pa ankor sir si pa 600 Hijri. Ena pe dir li kapav 607, 608 Hijri. Nou dir, nou donn lavantaz 600 Hijri. Kouma enn dimoun, enn alim ki pe ne 600 Hijri, avan so nesans, lane 581 Hijri, sa alim la inn fini sit so referans ladan. Seki ve dir, dan liv la, ena kiksoz inn azoute. Sa. Sa ki koumsa. Ay, ale nou gagn la. Sa mo pe dir ou enn, par santenn liv mo ena koumsa. Lakle, lakle sa. Mo met remark, mo gade. Pou fer ou konpran ki din, li pa enn dimoun, li pa enn zafer ki, kouma dir, ou rant lor internet, ou download kat sink fey an angle, ou al konpran li, ou konpran Sunna Jamaat, ou konpran akida Sunna Jamaat. Se sa ki bann jahil pa pe konpran. Asiz avek bann oulama konvenab, enn oulama konpetan dan so domenn, li, li pou konpran dan liv la ki bon, ki pa bon. Lakoz sa, Ala Hazrat, kone ki li dir? Ala Hazrat sit Hazrat Omar radiyallahu anhu so parol. E Hazrat Omar, ki li dir? Hazrat Omar dir, si kikenn vini avek enn liv devan twa, enn liv ki li pa'nn aprann li avek enn ostad, pran liv la, amenn enn seo delo, pran liv la, tranp li dan delo ziska tou so lekritir lave la. Kifer? Parski kan li pe lir li, li tousel kapav arive ena sertin kiksoz li pa pe konpran. Li ti bizin aprann li avek enn ostad, ostad la, li ti pou gid li, sa wi, bon, pa bon. Sinon, fer kouma dir, mo donn ou sa liv la, la, ou. Mwa, ok, mo arogan mem mwa la. Mo arogan mem, mo dir dan Moris la. Eski ena kikenn ti pou dir ou sa? Mwa, mo dir ou, personn pa ti pou kone ena sa problem la. Loter la gagn so wafat 581, li pe donn referans enn alim ki pe ne apre. Sa se enn prev ki ena kiksoz inn azoute dan liv la. Alor, enn dimoun, li bizin ena otan ilm, lerla li pou kone ki bon, ki pa bon, ki sahih, ki pa sahih. Malerezman, nou les zafer din vinn dan lame bann dimoun ki pa alaoter. Nabi Karim dir, "Iza fuwwida al-amru ila ghayri ahlihi", kan to trouv zafer la vinn dan lame bann dimoun ki napa alaoter pou sa, "fantadhiru sa'a", alor atann qiyama. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik, sirtou nou bann zenn tawfik, pou aprann din afin ki zot kapav pratik zot din korekteman. E nou fer dua Allah donn kouraz bann zenn, e sirtou bann Iqbal ki pe fer boukou zefor dan kote ledikasion. Allah Rabbul Alamin, mo demann bann frer, bann ser dan landrwa Labasti, soutenir sa program la, soutenir sa program ki masjid ena la pou propaz ledikasion. E li vre, ou napa gagn briani pou amenn lakaz, me alhamdulillah, kan ou vinn dan masjid, ena enn ayat Koran ou aprann, ena enn hadis ou aprann, ena enn kiksoz dan Bib ou aprann. E samem li boukou, li vo boukou dan sa dunia la. Allah Rabbul Alamin donn tawfiq amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.